Lishonile Maswati lamahle, lishonile nine benkosi lenhle. Yemukelani tindzaba tensimbi yesikhombisa. Utethulela ngumsakato wetithombe iEswatini TV, isibuko semaSwati. Libito lami nginguSani Boy ngwakaNcongwane, angihambi ngedvwa, nginazama wakanzimanze. Asingene kito tindzaba Maswati lamahle, sishakutele nato, sibuke nati tihloko letihamba phambili lomuhla. Lelesithathu lilunga lemsizi kulabo labasaphila labalwa impi yemhlaba yesibili sewusemukele sipho sakhe lesichamuka engwenyameni inkosi Mswati wesithathu. Liphini landvunankulu litsi libandla kanye nahulumende bangadlala indzima lenkhulu kucedza kukhulelwa kwabantfwana etikolweni. Kanti-ke indvuna yelitiko letemabhizinisi netekutsengiselana itsi kubalulekile kutsi bonke bomake, ikakhulu labo labasemakhaya, bathole lusito kutebhizinisi. Tindzaba. Lelesithathu lilunga lemsizi kulabo labasaphila labalwa impi yemhlaba yesibili sewusemukele sipho sakhe lesichamuka engwenyameni inkosi Mswati wesithathu. Moses Khumalo loneminyaka lengama-97 wethulelwe lesipho liphini landvunankulu Themba Masuku egameni lesilo inkosi Mswati wesithathu kaHlatsi esifundzeni saseShiselweni. Lihhovisi leliphini landvunankhulu lichubekile nekwetfula tipho letibuya engwenyameni inkosi Mswati wesithathu emasotsheni lekalwa emphini yemhlaba. Likhuluma ngesikhatsi letfula letipho ekhaya kaKhumalo, lapho khona beliyawuvusela umsizi Moses Khumalo losaneminyaka le-97, 97. Liphini landvunankhulu litsi inkosi Mswati wesithathu iyayati yonke lemisizi lekhona lapha eveni futsi timphilo tayo uyatinakelela. Ithi-ke ingwenyama yemaSwati, ngesizathu sekuthi ngawo wonke umnyaka kuyahlanganwa kuyogujwa lelilanga lamhla ka-11 lalawo masotsha labeka emphini, kepha lonyaka akukenteki ngesizathu salomkhuhlane lo khungethe live, ukhungethe umhlaba wonke. Kepha ngoba yekunene ithi ngisho ukuthi imphilo yalabantu labadzala neyemaSwati onke jikelele uyibeka embili, uthi-ke unikhumbula kakhulu ngoba ningemaqhawe. Umphathi sifundza wesigodzi saseshiselweni Dr. Vincent Mhlanga ubonge silo semhlaba ingwenyama inkosi Mswati wesithathu ngekukhombisa lutsandvo lelunayo ngaletipho letiphatsise liphini landvunankhulu. Sithi inkosi yamazimane ithathe lelithuba nathi sibonga kakhulu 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 kabi kuba kaNgwane ukuthi basike bakhumbule labantu abadzala. Nase siyathi nje ukuthi inkosi yethu iyathi lomncane, iyathi lomkhulu, iyathi lombakanani, wonke umuntu uhlele kamnandi evela kaNgwane. Siyatibongela kakhulu nebekunene nokuthi nje lokhu kwenteka la eseshiselweni, awu shaya emabhodlela ngenjabulo. Liphini landvunankhulu Themba Masuku lilandzise umlandvo lobalulekile eveni lakaNgwane leliphathiswe silo semhlaba kutsi liwetfule lowenteka ngeminyaka wa-1947 ngesikhatsi inkosi yemaNgisi King George ita eshiselweni eveni lakaNgwane itobonga umsizi lowalwa wancoba emphini yemhlaba. Masuku utsi live lakaNgwane ngilo lodvwa leletfwele lomlandvo lona. Etindzabeni kubika Sifiso Nxumalo, nginasimuva Shongwe Kahlatsi. Liphini landvunankhulu Themba Masuku litsi emadvodza lamadzala abe nesandla ekuhlukubeteni nasekukhuleliseni bantfwana labancane. Lokhu-ke bekuvalwe tikolwa ngenxa yemkhuhlane i-COVID-19. Liphini landvunankhulu lishido loku ngesikhatsi livete kutsi-ke kukhulelwe lokungenani 261 bantfwana besikolwa lapha eveni kusukela-ke kwavalwa tikolwa ngenxa yemkhuhlane i-COVID-19. Masuku-ke utsi libandla nahulumende bangadlala indzima ekucedzeni loku. Liphini landvunankhulu Themba Masuku litsi labantfwana labakhulelwe loku kuvalwe tikolwa ngenxa yalomkhuhlane we-COVID-19 bekungakafaneli kutsi behlelwe ngulesimo lesinjena. Masuku utsi loku lokuvelele labantfwana labangetulu kwa-261 labafaka ekhatsi 44 labebenta libanga leliphansi primary kutabalimata kakhulu labantfwana. Masuku utsi lokuganga loku kwenteka embi kwemehlo awonkhe wonke. Some of the victims of abuse, endure sleepless nights. Some live a life of perpetually blaming themselves, and some, because of abuse, abandon their career paths. These effects are incurable. I find the young girls who are pregnant, of course, there are those monsters who are probably my age who also get involved. But most of them are the age mates or somewhere in the young boys who need to be mentored, make sure that we get it right. Lobuke sifundza sakaManzini Chief Gija utsi umkhuhlane COVID-19 usitsa lesikhulu. Sisesikhatsini lapho siku-COVID khona. Lapho i-COVID ngithatha ukuthi mina ngisathane lomkhulu emhlabeni lowehlile. Wehle sathane watosimuka konke lesinakho. Kodwa na ngiyakhumbula ngathi liyasho iBhayibheli ukuthi etikhathini tekugcina kutawufika tifo letinjani na letingelapheki letitasinika inkinga. Kodwa na angikhumbuli kusho lokho ukuthi Jesu naye itamehlula letifo leti. Sihlalo wenhlangano noma ke inhlanganisela yemabandla ye-Council of Swaziland Churches Bhekindlela Magongo uthi lo mkhuhlane ubaphazamise kakhulu nasetinhlelweni tabo tekuya esiveni. Sifocusa also mhlonishwa endzabeni lekuniketa ema-advices, legal advices and counseling. Lihhovisi lethu lelilapha eMandlenkosi building lihlala libhizi mhlonishwa. Bantu bayehla bayangena bayenyuka. Sine department vele lesebenta leti temthetfo kube luleka. Lo mcimbi bebakhuluma kuwo bewuwekuhalalisa iminyaka lengu-44 inhlangano ye-Council of Swaziland Churches solo yabakhona. Tindzabeni teSwatini TV kubika Themkosi Mavimbela, FAView kaManzini. Liphini landvunankulu Themba Masuku litsi emadvodza akasukume atsatse indzawo yawo. Masuku-ke utsi emadvodza kufanele abe nesandla ekucatululeni tinsayeya letibhekene nemhlaba lokufaka ekhatsi indzaba yekuhlukubetana emakhaya. Liphini landvunankulu belikhuluma emahhovisini alo nalisukumisa lilanga labobabe mhlaba wonke i-International Men's Day. Namuhla 15 enyangeni yeLweti lilanga labobabe emhlaba wonke jikelele. Lolu suku lugujiwe nalapha eveni njengoba limenyetelwe noma ke liphakamiswe liphini landvunankulu Themba Masuku emahhovisini alo namuhla. Masuku uthi isikhathi sesifikile ukuthi bobabe badlale indzima yabo emhlabeni babe yingcenye yetisombululo tetingcinamba letiphethe umhlaba. Thina madoda sibukeka ngathi silahlekelwa ngilabafana bethu nalabantu bethu. Sithi kasukumeni sonke sisonzele sikhulume nekuphila kwethu njengoba kuze ukhone ukuthi uphathe kahle likhaya lakho noma uphathe kahle labo bantu lophila nabo kufuneka kube nempilo lekahle wathi kahle ukuthi udabasita njani nalabo bantu. Umphathi welihhovisi lamhlabuhlangene letelubalo lapha eveni Margaret Twala Tembe uthi kuhambisa embili indzaba yekulingana ngetebulili gender equality ngulenye yetintfo labathambisa embili bayinhlangano. Uthi lokhu kuhambisana nanemgomo we-17 wemigomo yentuthuko yemhlaba lekhonsako lekhuluma ngendzaba yekubambisana. Uthi imindeni iyahleleka kuyatalwa kutalwana kahle ngendlela lephephile. Babe semkhanza adlala indzima lenkulu lapho ngokuthi avumele make ukuthi bahlale phansi bakhulumise tindzaba tekuhlelisa umndeni, make angadzingi ukuthi aze afihle nangabe ahlelisa umndeni. Kanti phela indzaba nje ekuhlelisa umndeni ibuka ukuthi khulumisanani nibone ukuthi bantfwana labanombolo letsite ndawukhona yini ukuthi nibanakekele nibacondise. Kulomcimbi kugcizelelwe ukuthi indvuku ayiwakhi umuti kodwa kufanele kube nekukhulumisana emakhaya. Emadvodza akhutsatiwe ke nekuthi akahambe nebantfwana babo lababafana noma ayowuhlehla kuze labantfwana batawufundza ngemasiko emaswati lahambisa embili nato tindzaba tekukhula kahle kwebafana. Tindzabeni teSwatini TV kubuya Themkosi Mavimbela eMbabane. Indvuna yelitiko letemabhizinisi nekutsengiselana Mancoba Khumalo itsi kubalulekile kutsi bonke bomake ikakhulu labo labasemakhaya bathole lusito kutebhizinisi. Indvuna-ke noma-ke intfutfuko ibe semadolobheni iphindze ibe semakhaya. Indvuna-ke beyikhuluma nayisukumisa umsebenti wekufundzisa bomake basemakhaya kanye nalabo labasahluma kutebhizinisi i-Capacity Building Project on Grassroots Women emhlanganweni lobowubanjelwe ehhotela le-Mountain Inn eMbabane. Hulumende welive lakaNgwane kanye nelive lase-Taiwan sosukumisa umsebenzi lohlose kutfutfukisa bomake belive laseSwatini kakhulu labo labasemakhaya ngekubasekela ngetimali tekuchuba emabhizinisi kanye nekubaniketa imfundvo ngetebhizinisi ikakhulu kuphatheka kwetimali. Sicubulo salolu hlelo sithi Khuthala Mfati. Indvuna yelitiko letemabhizinisi nekuthengiselana Mancoba Khumalo itsi kumcoka kutsi kuciniswe lwati lwetebhizinisi nakubomake emakhaya. So ucala loyo msebenzi loyo ukuthi vele sicinise lo lwati lwetemabhizinisi nelwati lwetimali kubomake lemakhaya, sisebenzisana singo onke mhlambe ema-organs ahulumende kuze ukuthi uphumelele lo msebenzi. Kungako nje nakaManzini sesicedzile kwakha lesakhiwo lapho bomake batawusebentela khona, futhi la eceleni kwalesakhiwo sesibuka lokho ukuthi leli bhange lalabo make sitawugcina silakha khona, ngoba sifuna ukuthi konke lokwalabo make labatakudzinga kuze ukuthi baphumelele kube ndzawonye futhi kube sezingeni lelisetulu leli lelifunwa ngumhlekazi. Indvuna yelitiko letengaphandle Thulisile Dladla itsi kuyatfokotisa kubona live le-Taiwan lesekela bomake baseSwatini ngobe nabo badlala indzima lebande ekutfutfukiseni umnotfo. Indvuna itsi bomake kumele bakhuthale bathathe ematfuba labaniketwa wona kute bakhone kutiphilisa. Ngicela kubonga kakhulu etihlotsheni tetfu tase-Taiwan letisukumile tathi asitfumele wetfu umuntfu lotawuhlala la iminyaka lemithathu abona ukuthi labomake ba-capacitateka. Loncusele live le-Taiwan Jeremy Liang uthi live lase-Taiwan litawuchubeka nekwesekela lakaNgwane ngemisebenti lehlose kutfutfukisa sonkhe sive semaSwati. More women will soon have the confidence to join the ranks of self-employed while enhancing business skills and financial literacy. Khomishana wetelubanjiswano Nonhlanhla Mnisi utsi batawenta siciniseko sekutsi lomsebenzi uchubeka ngendlela lefanele, wakhutsata bomake kutsi basukume basebente kutawusimamisa umnotfo welive. Etindzabeni kubika Temalangeni Dlamini, nginamuzi Mkhonta siseMbabane. Indvuna yetisebenti tembuso Christian Ntshangase yetfule ephalamende umbiko ngetindlu tahulumende. Leyithi-ke indvuna tingu-930 tindlu tahulumende. Kulombiko-ke kuyavela kutsi 24 wetisebenti tembuso betingabhadali irenti, kantsi-ke letingu-102 betibhadala imali lencane kunalena lefanele. Indlu-ke ibese iyawemukela lombiko. Lo mbiko wetindlu tembuso uveta kutsi tindlu tahulumende letingakabelwa ematiko tingu-930 kantsi tihlala tisebenti tembuso letingu-990. Tingu-24 tisebenti tembuso letitfolakele kutsi betingayibhadali irent yekuhlala kuletindlu tahulumende, bese kutsi letingu-102 betibhadala lencane kunalefanele. Indvuna yetetisebenti tembuso Christian Ntshangase itsi letisebenti lebetingabhadali kahle lemali yerent seticalile kubhadaliswa kahle. Indvuna iveta nebuhle lobukhona lobuvetwa ngulombiko waletindlu. Okuyisona somqulu osengakwazi ukuthi usetshenziswe nangelinye ilanga. Kuyaziwa ukuthi uhulumeni unomkhankaso wokuthi ngelinye ilanga agcine esethatha izindlu mhlawumbe ayithengise. Uzoyithengisa kanjani ungazazi ukuthi zikuphi? U-Minister Finance nekhabhinethi yonke nendlu yonke iyadinga ukwazi ukuthi uma seyi-dispose of lezi zindlu, yona le njeng-house A21 i-value yayo ingubani? Le valuation report asikwazanga, asinayo thina i-capacity yokwenza. If it was in our powers. Emalunga ephalamende abese ayikhulumisa indzaba yalombiko. Ngiyasola mina, nginako lokusola kokuthi eyi ngenteka letindlu kube tiningi kakhulu tindlu tahulumende kumbe hleze. Kubaleke njani njani. Mangisho njalo mfundisi, le kosandla letindlu khanza sithi line tishona le la kuthiwa yahulumeni le yasesiyo yahulumeni le yasesi, kanti yahulumende tonke letindlu lapho ukuthi akuthunyelwe mqondisi bahlonishwa kuyophenywa loko sibambambamba tindlu tingakhi ngeke tindlu tiqoqomane kangathi takho ukuthi ubhede ukudinye vele tigugeke fana sekuthiwa etinjanjani emhlonishwa emcondzweni nkulumo ngicenga mina nami sengilalelwe nje kukunye. Lekithi nje speaker sekuhlala bozidlali ihlala lokho nalokho, sekusho ukuthi ngabe kulandzelele kanjani ukuze uhulumende sathi, ngoba kugcine nje kwagcine sekusuka i-dispute lokuthi labanye bomake baphiwa nguhulumende letindlu. Ekugcineni amalunga endlu yabayesikhulu abese ayawemukela lo mbiko. Tindzabeni te-Eswatini TV, kubika Themkosi Mavimbela kaLobamba. Induna yelitiko letekulima Jabulane Mabuza itsi uma sive semaSwati nebalimi bangabambana kulinywe live-ke lingaphila. Lokhu-ke ikuvete elusukwini lokudla emhlabeni lolugujelwe enkundleni yaseMadlangambisi ngaphasi kwesicubulo lesithi asidle kwethu. Lo mcimbi uqale ngekuthi litiko livakashele balimi kubakhutsate ekulimeni kwabo. Indvuna yelitiko letekulima Jabulane Mabuza ikhutsate balimi nebantfu labasha ukuthi abakukhuthalele kulima ngobe kunempilo futhi kunemali. Khulumisa ngesihloko sethu vele lesesinaso etiko lesithi manje asidle kwethu, lesikhuthata-ke sive ukuthi akudliwe lesitikhicitele kona, asidle inyama yenkomo lesuka laveni, asidle inyama yembuti lesuka eveni, asidle tibhidvo letisuka eveni. Lilunga lephalamende lenkundla yaseMadlangampisi Sibusiso Nxumalo lithi bayinkundla beswela nemilomo yekubonga etiko ngekubambisa lenkundla ikakhulu endzabeni yemanti emfuyo nangakukhutsata abalimi labangaphansi kwale nkundla. Nxumalo ubonge netinhlangano letitimele letibambisa kakhulu lenkundla endzabeni yentfutfuko. Induna isisite ehlangothini lokuthi iwalekelele balimi ukuthi bakhone kutshelwe amadamu etinkomo tabo latinathela khona nyalo, kodwa khona lamanye lasashoda lamabili lamakhulu lavela phuma naseriphothini ephalamende. Indvuna ikhutsate balimi ukuthi noma live libhekene nemkhuhlane we-COVID-19 abalime loko labangakhona kokulima lokungadzingi timali letishisiwe. Ichubeke yaveta ukuthi nabo balitiko batimisele kubambisa hulumende ekuzuzeni ligoli lakamhlaba lekungigoli number 2 lelithi akuliwe nendlala kudliwe kudla lokunetitsako nalokunempilo. Ichubeke yakhutsata abalimi ukuthi abalime tilimo letivuma kuleyo ndzawo kute baphume nemkhicito lowanele kuthuthuke timphilo temaSwati kuthuthuke nelive. Etindzabeni teSwatini TV ngingibongozi Magagula eMadlangempisi. Indvuna yetekuvakasha nemvelo Moses Vilakati itsi live laseSwatini lidzinga emacebo lahlakaniphile kulwa nekugucuka kwesimo selitulu kute siyibambe ngatoto timbili lendzaba yesimo selitulu. Indvuna-ke beyikhuluma ehhotela le-Happy Valley lapho bekunemhlangano lokhulumisa tindzaba tekugucuka kwesimo selitulu. Umhlaba solo ubhekene nenkinga yekugucugucuka kwesimo selitulu lokufaka ekhatsi-ke nelive laseSwatini. Evikini leliphelile labatsinzekako kutekuvakasha nakuto-ke tindzaba tesimo selitulu bahlanganise tinhloko ngenhloso yekuphuma nelikhambi lekutfola timali tekulwa nako-ke kugucugucuka kwesimo selitulu. Lokubalulekile-ke kubika kutsi kusebente kanjani kuto-ke tindzaba tako-ke kugucuka kwesimo selitulu. Live laseSwatini-ke selitsetse tinyatselo letehlukene ekulweni nayo-ke lena ndzaba lokufaka ekhatsi kwakhiwa kweluhla nemigomo leyatiwa nge-National Climate Change Policy kanye-ke ne-Climate Change Strategy and Action Plan leyaphasiswa yiphalamende ngeminyaka wanga-2016. Indvuna yetekuvakasha Moses Vilakati ikhuluma emhlanganweni lobubanjwe eHappy Valley eZulwini itsi kubalulekile kutsi silive sibike ngalokufanele kuleti tindzaba kute kutsi nalabasitako babone kutsi vele kukhona lokwentiwa live. Asikwati kokuthi imisebenti yethu lihambisana neguquguquka kwesimo setelitulu. Siyipota ngalokufanele. Kuguquguquka kwesimo setelitulu sekuvele kusigabudzele. Lonyaka nje sibona kuyashisa, lishisa kakhulu, lokusho kokuthi kungenteka kube khona tindzawo letitsite letingeke tibe nawo emanti, lebetithi tiplanele ukuthi titawuthola lokunyenti lokwehlukile nalokutalithuthukisa, kutawathuthukisa emave. Kepha ngalesimo seguquguquka kwesimo setelitulu sesilala sikhona khona, kude lebekati kokuthi sesitabofaka tifonyo njalo nasikhuluma. Konke lokho kuyinto lebese iyenteka uma ngabe singalandzeli kokuthi singenta njani. Umhlangano wethu-ke namhlanje utokuthenini ngiloyo naloyo private sector kukahulumende, uma CBOs, NGOs, asesipote kahle etintfweni letentekako. Indvuna ithi imihlangano yalabatsintsekako etindzabeni tekugucugucuka kwesimo selitulu iyasita ekutseni kulandzeleleke umsebenti welive kanjalo-ke nendlela lesititsatsako kanye-ke netincumo kuleti tindzaba. Etindzabeni kubika Giyani Msebenzisa Happy Valley eZulwini. Litiko letasekhaya latisa sive kutsi ligede lakaLavumisa livaliwe ngenxa yekutsi-ke kunesitelega lesichubekako setisebenti eluhlangotsini lwaseNingizimu Afrika. Ngekusho-ke kwembiko webetindzaba lokhishiwe ngumabhalane lomkhulu Nhlanhla Nxumalo, litiko-ke litsi lisengakati ngalokuphelele kutsi ligede litawuvulwa nini. Kungako-ke licela sive lisebentisa leligede kutsi sisebentise ligede lakumahamba. Nxumalo-ke utsi litiko liphindze likhutsata sive kutsi sisebentise lamanye emagede lafaka ekhatsi ligede laseNgwenya, Mahamba, Matsamo kanye naMananga naliya-ke eveni laseNingizimu Afrika kute kube ngulapho limenyetelwa kuvulwa kwalo ligede lakaLavumisa. Indvuna yetemcebo waphasi nemandla Peter Bhembe seyibonge libhange le-Trade and Development Bank ngekusukela noma-ke ngekusekela live laseSwatini ngetimali ekuletseni emanti lahlobile esiveni ngekwehlukana kuleli. Indvuna-ke beyemukela beyimelelwe ngumabhalane lomkhulu kuleli tiko Dorcas Dlamini emcimbini wekuvulwa kabusha kweskimu semanti endzaweni yaseBulandzeni lesatiwa ngeSomile noma-ke Somile Bomake Domestic Water Project. Umsebenzi wemanti endzaweni yaseBulandzeni kaHhohho lowatiwa ngaSomile Benguni Domestic Water Project wacala ngeminyaka wanga-1990, kodwa-ke wase uba netinkinga ngemuva kweminyaka lelishumi lokwagcina kubona kuma kwawo kwakhula netindleko tagezi nalokunye. Besolo emalunga awa avuka angcongcotha lena nalena kutsi uvuke lo msebenti ungafi. Litiko letemcebo waphansi nemandla-ke liwuvakashele lo msebenti lapho uvulwe kabusha kutsi usebente, lokuletsa kumamatseka nenjabulo kuwo emalunga alomsebenti kanjalo-ke nesive saseBulandzeni. Indvuna yetemcebo waphansi nemandla Peter Bhembe lebeyimelelwe ngumabhalane lomkhulu kuleli tiko Dorcas Dlamini ibonge emalunga kuchubeka nekubambelela kulomsebenti nanoma simo bese simatima, loku-ke sewuvulwa kabusha. Kuba khona kwalomsebenti sekwente kutsi sive sisale sihamba libanga lelifishane kuya lapho kutfolakala khona emanti lahlobile. Kuphindze kwanciphisa netingoti lebetingaba khona lapho sive sihamba libanga lelidze kuyothola emanti. Kwaphindze kwaveta nesikhathi sekwenta leminye imisebenti yentuthuko emakhaya. Siyati bonke ukuthi ngesikhathi kude emanti, esikhathini esiningi sihamba sigaba lesidze semfuleni, ufike emfuleni ukhandze amanti asangcolile, angcoliswe yimfuyo. Umcondzisi welibhange i-Trade and Development Bank Busisiwe Nsibande kutsi basekele lo msebenti ngemali leyingcako esigidzini, kantsi-ke kufaka nemisebenti lemine lapha eveni. Jabulile kakhulu TTB kutsi asekele lo msebenti ngesikhathi emanti ladzingeka kangaka ikakhulu kule ndzawo yaseBulandzeni. TTB uyajabula kakhulu, tfolile netibongo siva nemlandvo wemanti kule ndzawo kutsi TTB ufike just at the right time. Victor Mahlalela welibandla lekuphunga tehlakalo lobekamelele umphatsi walelibandla utsi kuyatfokotisa kubona kuvusetelwa kabusha le msebenti lokwehlisa-ke netindleko kuhulumende kuletsa emanti esiveni. Somile Benguni isebenzise imali lengetulu kwa 470,000 yokuthi ku rehabilitate le scheme lesi lesidzala lebesolo sikhona. Sihlalo-ke wawo lo msebenzi Joseph Ceko uvete kujabula kwabo ngekuvusetelwa kabusha kwalona msebenzi. Ngoba le ndzawo yasebulandzeni isihlenge kude umfula edudane. Indzawo lengenamfula kude umfula lo engca khona nemithombo la ikhona sekwasha konke. Sekude nje manje siphila ngemandi etigulumba la. Etindzabeni ngengiyani Msibi, tithombe tichamuka etiko letemcebo waphansi nemandla. Umcondzisi wetelibalo Amozwane uthi umthetho loshaywe inhlangano yebunye bemave ase-Afrika i-African Charter on Statistics italithuthukisa kakhulu uhlangothi lwetelibalo kuleli. Lokhu kulandzela ukuthi iphalamende tindlu totimbili iwemukele lo mthetho. Umthetho lohlose kucinisa luhlangothi lwetelubalo e-African Charter on Statistics nguleminye yemithetho leli-11 leyemukelwe iphalamende letundlu totimbili. Sicocisene nemcondzisi wetelubalo kuleli Amos Zwane kuva kutsi lo mthetho utawuba nemthelela lonjani ehlangothini lwetelubalo kuleli kanye nakuyo i-Afrika. Lo mthetho lona ugcizelela kutsi even ngekhathi even kube khona i-coordination yokusebenta tindzaba taka statistics. Utawubona nje ukuthi sematiko maningi and ematiko aba netidzingo tawo tema statistics. Lithi anetidzingo tawo tema statistics uphindze ukuthi sibe natihlobo letisisitako. Esikhatsini nangabe kude le coordination utawukhandza ukuthi nalelo tiko lifuna kwenta umsebenzi lotsite lohlose kukhicita ama statistics nalo. Nangabe kude le coordination kahle bese kwenteka ukuthi kuduplicate ke ema resources. Ukhandze ukuthi encenye ematiko tsite noma ama departments tsite la yokubutha kuyafanana. Kanti lokho kahle kungaba ukuthi pull the resources ukhandze ukuthi sikwenta ngemsebenzi munye lotawenta ukuthi kube khona ne-efficiency letsite in terms of ama resources. At the same time nalabantu lesibutha kuwo le information baya ngokukhathala, so akudzingi ukuthi sibe nalona ufikile wabuta info yini nalo wafika wabuta info yini. Ngicabanga ukuthi kutawusisita ngaleso sigaba sekuthi kulethe leyo ndlela ukuthi kuciniswe i-coordination, kokusho ukuthi nasenda lemsebenzi siyenda siyihlele kanye kanye ukuthi ngeminyaka longukuthi sidabe senda ini. Ngalwesihlanu kuleli viki litiko letekuhlela umnotfo litawetfula esiveni kutsi linani lebantfu kubhekeke kutsi likhule njani eveni, i-population projections kanye ne-price consumer index. Loku-ke nguletinye tetintfo letitawentiwa ngendlela lafananako kuwo onkhe emave ase-Afrika njengoba seyiphasile i-African Charter on Statistics. Etindzabeni kubika Temalangeni Dlamini, nginamuzi Mkhonta eMbabane. Sithatha likhefu lelifishane Maswati lamahle, nasibuya tindzaba tiyachubeka. You know what makes Christmas so special? It's that little extra. And at Spar, we have thousands of extras. We're granting thousands of Christmas wishes and giving thousands of our customers free shopping. Plus, thousands in Christmas savings. Like Spar Pilchards, buy any two for 35 emalangeni and 2 kg Sunlight hand washing powder for 38.99. Spar, the home of 1,000 little extras this Christmas. Washa Umkhukhu every Sunday at 3 p.m. Usabukele umsakato wakho wetithombe i-Eswatini TV, kanti-ke leti tindzaba tensimbi yesikhombisa. Nawusandza kuzivulela, siyakwemukela. Bosomabhizinisi labancane bemadolobha onke lapha kaNgwane labayinhlangano lebitwa ngekutsi yiGwacatela Nsika Women Network bangenele umhlangano wekuceceshwa ngetebhizinisi nenhlangano yaka-Junior Achievement kanye nenhlangano yabohulumende bemadolobha i-CLGF kanye nelitiko lekuthuthukiswa kwemadolobha. Ngekusho kwemcondzisi wemadolobha Gordon Mbuli, lena indlela yekubambisa bosomabhizinisi kakhulu njengoba-ke kubhedvuka kwemkhuhlane COVID-19 kuphatamise kusebenta kwabo. Kulandzela kutsi kubhedvuka kwe-COVID-19 kube nemtselela lomubi kubosomabhizinisi labancane, inhlangano yabohulumende bemadolobha ngaphansi kwenhlangano yemave ladlelana nemaNgisi i-Commonwealth Local Government Forum ibambisene na-Junior Achievement Eswatini kanye nelitiko lelibuke kuthuthukiswa kwemadolobha ihlanganise bosomabhizinisi labancane labangema-60 bemadolobha onkhe lapha eveni kutobacecesha ngetemabhizinisi. Ngekusho kwemcondzisi wekuthuthukiswa kwemadolobha Gordon Mbuli, bosomabhizinisi lebahlala emadolobheni nabo batsintsekile nge-COVID-19, kungako baludzinga lolusito. Kwalokumcoka ukuthi le business lebayibambile ichubeke iyembili, ikhule, njengoba lesikulwako thine singulumende ngoba ukuthi la lamadolobheni lobuphuya, ngoba sikhuluma nge-urban poverty thina, kanti intfo lebanye labangayikhula labacabanga ukuthi nawuhlala edolobheni tonke tintfo tikahle, kanti nawusedolobheni nakhona letinkinga leti lemakhaya siyatitfola nathi la dolobheni. Xolisile Tfwala losuka kule nhlangano yabohulumende bemadolobha ngaphansi kwenhlangano yemave ladlelana nemaNgisi uthi ngekubambisana na Junior Achievement bafise kufaka lwati lolubandi kulabo somabhizinisi. So kulokubambana kwethu na Junior Achievement uyasisita kona le training lekhona nyalo lenyoni bafundisa ukuthi kepha emabhizinisi bangawenta njani babambe bagcine. Yebo, bomake bethu bawentile amabhizinisi, baba nenkinga ya COVID, baba naleta naleta tinkinga, kepha nyalo kuyakhulunyiswana ukuthi etimalini nitibhala njani, ku-marketing nenta njani, kuloku naloku nenta njani. Lomakhalathi Dlamini longusihlalo wakaGwacatela Nsika uthi babosomabhizinisi labancane bayalujabulela lolu hlelo. Sithanda ukudlulisa kubonga kwethu ku-Junior Achievement, Commonwealth ne-Ministry of Housing kusipha leli thuba lelingcayizivele lelincane kakhulu impela ukuthi basiphe sikhone kuta lapha sibomake sitoba trained njengabo somabhizinisi labancane, sitawukhona bese sesiyaphuma siye emakhaya siyokhona kuphanzela abantwana bethu. Labo somabhizinisi batawungenela letinye tifundvo tinyanga letisithupha lapho batawufundziswa ngetindlela tekukhulisa emabhizinisi abo. Etindzabeni kubika Phumaphi Msweli, eSpiki. Lomunye webaphatsi enkampaneni ye-African Alliance Sithofeni Ginindza utsi batawucinisekisa babosomabhizinisi kutsi bahamba emgomeni welive wekutsi-ke umnotfo welive uvuswe tinkampani letitimele, pheceleti i-private sector. Ginindza-ke bekakhuluma eMalkerns Square nakuvulwa sitolo lesisha i-Westpac Express. Indzawo iMalkerns Square iyachubeka nekuthuthuka ithuthukise nemnotfo welidolobha laseMalkerns. Sitolo iWestpac Express sivulwe ngalokusemtsetfweni, kanti kuvulwa kwaso kuletsa ematfuba emisebenti kubantu baseMalkerns. Lesebacashiwe kulesitolo bangama-20 kungumanje. Ngekusho kwalomunye wabaphatsi e-African Alliance Stephen Ginindza, babosomabhizinisi bahamba ngemgomo welive kutsi bahambe embili babe mahlahlandlela ekuvuseni umnotfo, i-private sector led economy. Kungako-ke nanoma umkhuhlane i-COVID-19 ukhona, batawuchubeka bavule ematfuba emisebenti esiveni. Nawulandzela umgomo wahulumende we-COVID-19 recovery, lothi sibuke ema-investments lang 30 billion emalangeni, of which 7 billion wahulumende, 23 billion we-private sector. We do believe ukuthi i-economy mbamba is driven by private sector, so what you see here is private sector driven. You will see nje lokuthi ivula lo Westpac namuhla, in 2 weeks time. eMbabane silungisela i-drive through lensha yaka KFC, ngoba under COVID sifundzile ukuthi bantu bafundzile ukuthi ewu, ungathi lokuthenga efasiteleni kungcono usemotweni for COVID and other things and for convenience. We actually have opened more titolo under COVID than otherwise. Uyazibuza ukuthi kanti COVID kukhona okuhle kwakheleta nakho ngiko lokho. Meya welidolobha laseMalkerns, Billy Fritz Patrick, uyayithokoteleka intuthuko leta nekuvulwa kwetitolo eMalkerns Square. Uthi lidolobha liyakhula kancane kancane. We welcome this because it's brought employment for our people. As you can see, the ambience is very nice in what we want to do here in Malkerns. We welcome this because it's brought employment. We welcome the development across there where we want to bring more people into our town. And hopefully this is going to see Malkerns going further. There are further developments that will be coming. So we are the progressive new town in Eswatini. Uthi naseluhlangothini lokuvakasha bafisa ukulikhulisa lidolobha ngemicimbi libanjwa khona edolobheni, njengemcimbi webushfire, kute kukhule tivakashi, kukhule nemnotfo wemadolobha. I-African Alliance-ke ithi kuseta letinye titolo konke lekuhlosa kuletsa emathuba emsebenti esiveni. Etindzabeni kubika Giyani Msibi, tithombe nguNcamiso Shabangu, eMalkerns. Inkampani ye-Eswade ibambisene nelitiko letinkundla seyifundzise emakomidi entfutfuko emimangweni enkundleni yaseSiphofaneni lasanelibhuku lentfutfuko ngekulandzela imisebenti labayihlelile emabhukwini abo entfutfuko. Inhlangano yetemfundvo nemalungelo ebantfu, iSWANSEFA, isemkhankasweni wekufundzisa bantfu labakhubatekile kutsi babe yingcenye ledlala indzima lebonakalako ekulweni nekwandza kweligciwane i-HIV and AIDS. Lobuke tinhlelo kulenhlangano, Nelsiwe Nhlabathi, utsi batosebenzisana netinhlangano tetemphilo letilwa neligciwane lembulalave, letifaka ekhatsi iNERCHA nabodokotela labangenamincele. Nhlabathi utsi emimangweni batosebenzisana netindvuna ekushicileleni lomnyombo walolu hlelo emakhaya. Bantfu labakhubatekile bayasalela, ikakhulu labakhubateke ngekungaboni, noma inhlangano le yathunywa nguhulumende, NERCHA, sewusebentile kakhulu umsebenzi we-HIV nekusabalalisa lwati eveni, bona solo banekusalela ekutfoleni leyo milayeto. Siyethemba ukuthi uma ubafakile bantfu labakhubatekile, bayakhona kusebenta, bayakhona kusho ukuthi bona bafise ukuthi kwentekeni kuya embili, ngoba vele nasibashiye ngemuva angeke silishayele ligoli. Mengameli wenhlangano lesambulelo setinhlangano tebantfu labakhubatekile, iFort, Sipho Dlamini, ubonge inhlangano yakaSwansefa ngalomhlangano. Dlamini utsi esikhatsini lesiningi bantfu labakhubatekile bebasalela emuva ekutfoleni lusito lwetemphilo. Lo msebenzi lona umcoka kakhulu ngoba besike sike sayikhuluma ngaphambilini indzaba yokuthi kunebantu bethu lothola ukuthi bavdlwengula, babentise tonke tigala letentiwa abantu kubantu labakhandza lokho ukuthi abanabani lobabukile. Manje ke lodwa ke nawubuka ke lokhu, lo msebenzi lona uqhamuka utokhuluma leto tindzaba leto, utotilungisa leto tindzaba ukuthi cha, phela nebantu abakhubatekile nabo solo babantu njeka wonke umuntu, njengetimiso ke tamhlaba ukuthi wonke umuntu akalingane, kungashiywa umuntu ngemuva. Dlamini utsi uyethemba kutsi njengoba lo mkhankaso ucala etinkhundleni letimbili, lokuyiShiselweni 2 naMkhiweni, usetawenabela kuto tonke tinkhundla telive. Etindzabeni kubika Sifiso Nxumalo, nginasimuva Shongwe, eMathentele. Asixolise Maswati lamahle ngekuphambana kwetinkomishi, kepha-ke umbiko lesiphuma kiwo utsi inhlangano iSwansefa seyibambe umhlangano wekubuketa kumbandzakanyeka kwebantfu labakhubatekile kaNgwane etindzabeni teligciwane le-HIV. Lokho kulandzela lucwaningo lolwentiwe ngiyo inhlangano yakwaSwansefa loluveta kutsi lwati leligciwane lembulalave selisezingeni leliphansi kubantfu labakhubatekile. Lokhu kuvetwe ngilobuke tinhlelo kwaSwansefa, Nelsiwe Nhlabathi. Kanti-ke Maswati lamahle, kulesikhathi samanje sitawubuka umbiko lophuma etiko letemphilo ngemkhuhlane i-COVID-19. 12 bantfu labatholakele nemkhuhlane i-COVID-19 kuleli langa lanamuhla lapha eSwatini. Ngekusho kwembiko lokhishwe indvuna yetempilo Lizzie Nkosi, ingu-422 imiphumela lebuyile, lapho-ke lengu-12 kutfolakele kutsi banawo lo mkhuhlane. Lesokwenta-ke sibalo sebantfu kutsi labanalo mkhuhlane babe ngu-6156 labatfolakele nalo mkhuhlane lapha eveni. Lo mbiko-ke ukhomba kutsi bangu-194 labalashelwa lo mkhuhlane, bangu-5831 lasebaluleme, labangu-119 basishiyile-ke emhlabeni, kantsi-ke labangu-12 sebabhalisele kunakekelwa. Ngetifundza-ke, sifundza sakaManzini sina 2744 webantfu labatfolakele nalo mkhuhlane. Hhohho yena una 2347 labatfolakele nalo mkhuhlane, eLubonjeni bangu-548, kantsi-ke eShiselweni bangu-517. Kanti-ke embikweni wetimali langele singacathaniswa netimali temave labamhlophe belime kanjena, lidola laseMelika belibita 15 wemalangeni na.5293, kanti-ke mbondo waseBrithani bekabita 20 wemalangeni na.5530 30, kanti-ke imali yamave labamhlophe li-euro lona belibita 18 wemalangeni na.3704, langeni lakithi belibita 6 wemayena aseJapan na.7009. Kanti-ke kulokumbiwa phasi igolide beyibita 1861 amadola aseMelika na.36 sisindo, kanti-ke woyilonga ahlutwa yena bekabita 42 amadola aseMelika na.35 umphongolo. Asikuvusele engwane lomuhle siphinde sikwamukele tindzabeni tetemidlalo. Likhetselo lesive lebafana labangaphasi kweminyaka leli-17 likhale phasi ngemagoli lamabili ecandzeni nalidlala nelikhetselo laseNingizimu Afrika ngaphasi kwemidlalo yeCOSAFA Under 17 ledlalelwe eGalvandale Stadium eNingizimu Afrika. Ikhethelo lesive lebafana labangephansi kweminyaka leli-17 lingenele imidlalo yeCOSAFA yama-Under 17 libuke kwenta kangcono kunasemnyakeni lophelile lapho ladlala lafika kuma-semifinals. Emdlalweni wekucala walendzebe itfoleneke neNingizimu Afrika. Kusukela kucala komdlalo kwavele kwaba yiNingizimu Afrika lecala kahle komdlalo wayo ngemathuba lamahle lewatfolile. Tingakayi ekhefini bese iveleke ilivalele iNingizimu Afrika yaya ekhefini ngeligoli linye ecandzeni. Esigameni sesibili tinfo-ke atikabi ngcono kubo bafana baseSwatini, njengaloku kuchubeke kwaba ngiyo iNingizimu Afrika lebuya ngemandla yachubeka nekwakha emathuba lamahle. Ilitfolile-ke lesibili leNingizimu Afrika lebese lisuka emlotheni lahamba embili ngalamabili ecandzeni. Lelikhethelo liku-Group A kanye neNingizimu Afrika, Angola kanye neZimbabwe. Umdlalo olandzelako kanye ne-Angola ngemgcibelo emdlalweni lokumele liwuncobe nangabe litoba nemathuba ekuchubekela esigameni lesilandzelako salemidlalo. Kanti labatofika kumancama lemidlalo batothola lithikithi lekuya ngenela imidlalo yema-AFCON Under 17 eminyakeni lotako letodlalelwa eMorocco. Lobikela umsakato weSwatini TV temidlalo nguPhathizwe Msibi, kanti titfombe tibuya kaCOSAFA TV. Inkampani yemshwalensi i-Esric lesekela imidlalo yegaluva leyatiwa ngele-Esric Golf Business League sememetele kutsi eminyakeni lotako itawusekela lendzebe ngemali lengu-190,000 wemalangeni. Umphathi kule nkampani Mandla Dlamini utsi lena indlela yabo yekutibongela kulabo laseba labayisekelako. Dlamini-ke bekakhuluma emcimbini wekuklomelisa labo labadlale kahle kule midlalo. Kule midlalo yegaluva leyatiwa ngele Eswatini Royal Insurance Company Business League ifike elangeni layo lekugcina lapho bekudlalelwa khona imali lengu-180,000 emalangeni. Le midlalo-ke ledlalwa tinkampani letahlukahlukene lapho khona lonyaka bekungamashumi lamane kanti icala emacala lona mnyaka. Kanti-ke nakunalomnyaka inkampani iManyathinhleko Holdings iphindze-ke yayiphakamisa lendzebe lesekukwesine ngekulandzelana. Kapteni walelicembu John Mngomezulu utsi lendzebe lonyaka bayibeka njengesikhumbuto semphathi wabo longasekho emhlabeni Manyathinhleko. This year's tournament is a bit special to us, as everyone knows that in the golfing fraternity, we lost a very important member, Manyathi Nhleko. And Mngomezulu utsi babonga kakhulu kule nkampani lesekelele imidlalo lekathi lendzebe lonyaka imcoka kakhulu kubo njengaloku kuyindzebe yekucala bayidlala selokhu bashiwe ngumphathi wale nkampani Manyathinhleko emhlabeni. Mngomezulu utsi lendzebe bayithathele yena kanti bafisile ukuthi bachubeke naseminyakeni letako nekuyiphakamisa. Kanti okhulumela inkampani Eswatini Royal Insurance kube nguBongani Dlamini longumphathi lenkampani lothi batayikhulisa le mali naseminyakeni lotako. Hence, we are announcing tonight that next year's sponsorship will be 190,000 emalanga. Dlamini utsi kuyintfokoto kubo kumemetela kutsi eminyakeni lotako imali letodlalelwa kutoba ngu-190,000 emalangeni lekhomba kukhula nga-10,000 emalangeni lekathi uyathemba kutsi eminyakeni lotako tinkampani titochubeka nekubasekela basekele lo mdlalo wegaluva njengaloku lendzebe ihlose kukhulisa wona lo mdlalo. Kube sekuhlonyeliswa leto tinkampani letihamba embili nalabo badlali labadlale bagcama kufaka ekhatsi Moses Dlamini lothola umklomelo wekushaya ibhola kakhulu kunabo bonke abadlali kulo mnyaka waya ekhaya nemali leyinkhulungwane. Lobikela umsakato weSwatini TV temidlalo ngiphathizwe Msibi ezulwini. Nelibenkosi lenhleti kucala tensimbi yesikhombisa singakahambi asibuke nathi tihloko tato betihamba phambili lomuhla. Lelesithathu lilunga lemsizi kulabo labasaphila labalwa impi yemhlaba yesibili sewusemukele sipho sakhe lesichamuka engwenyameni inkosi Mswati wesithathu. Liphini landvunankulu litsi libandla kanye nahulumende bangadlala indzima lenkulu kucedza kukhulelwa kwabantwana etikolweni. Kanti-ke indvuna yelitiko letemabhizinisi netekutsengiselana itsi kubalulekile kutsi bonke bomake ikakhulu labo labasemakhaya bathole lusito kutebhizinisi. Lelebenkosi lenhleti yaguca tensimbi yesikhombisa kanti-ke tensimbi yesiphohlongo titawulandzela sesihamba sinishiya nelizinga lekubanza nekushisa lemadolobha akitsi lakhetsiwe lakusasa ngaleto sithi inkosi ayithele umusa emakhaya nisale kahle. Everywhere you go, MTN. Simo selitulu nilethelwa baka MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho. Everywhere you go, MTN. Simo selitulu benilethelwe baka MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho. Everywhere you go, MTN.